Beberapa daerah di Kalimantan Selatan, kasus positif COVID-19 begitu melonjak, salah satunya kasus COVID-19 varian Omicron di Banjarmasin. Pemerintah daerah pun diminta waspada dengan kembali menyiapkan tempat perawatan wan memperketat protokol kesehatan. Lonjakan kasus COVID-19 ini jua pastinya harus menjadi perhatian sabarataan pihak. Beberapa daerah di Kalimantan Selatan kasus positif COVID-19 begitu melonjak, salah satunya kasus COVID-19 varian Omicron ditemukan di Banjarmasin. Pemerintah daerah pun diminta waspada dengan kembali menyiapkan tempat perawatan wan memperketat protokol kesehatan. Lonjakan gelombang ketiga kasus COVID-19 ini harus menjadi perhatian seberataan pihak dikarenakan pemerintah kota kada mungkin bisa melakukannya sendiri tanpa mendapatkan dukungan dari seberataan urang. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 15 Februari 2022. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta kawasan wan wadah berkumpulnya urang banyak nang kaya kafe wan tempat hiburan malam lainnya harus mendapat perhatian lebih dari Satgas COVID-19, terutama terkait dengan protokol kesehatan nang benar-benar harus dijalankan dengan baik. Lantaran di tempat nang kaya itu, ujar Muhammad Yamin, sangat rentan terjadinya penularan, sehingga warga nang balum bervaksin diminta untuk melakukan vaksinasi supaya bila pun terkena wabah COVID-19, maka kada akan menimbulkan gejala nang berat. Omicron yang sudah ditemukan di Kota Banjarmasin sih berharap masyarakat di Kota Banjarmasin terus giat dalam menggalakkan vaksin, karena adalah vaksin untuk menahan daya tubuh kita dari serangan COVID. Setidaknya dengan adanya vaksin akan meringankan apabila kita bergejala atau kena virus COVID tersebut, ya kan. Nah, jadi kita sekali lagi juga berharap kepada pemerintah Kota Banjarmasin, bagi masyarakat kita yang, apa namanya, melakukan isolasi mandiri atau seperti apa, mohon nanti segeranya bisa diberikan setidak-tidaknya adalah penanganan dalam hal kebutuhannya, ya kan. Nah, jadi ini kita coba nanti dari DPRD sendiri akan coba mengkomisikan, koordinasikan dengan pihak pemerintah Kota Banjarmasin. Pada warga sebagai upaya mengingatkan warga agar kada abai menggunakan masker wan mengatur jarak wayah di tempat kerumunan. Muhammad Yamin menegaskan, apapun bentuk kegiatan warga namun tetap memperhatikan protokol kesehatan. Namanya prokes di Kota Banjarmasin nanti bisa digalakkan lagi lah dari stakeholder yang menanganinya, ya, misalnya dari Satpol PP, mau Dinas Perhubungan, dan lain sebagainya, nanti untuk bisa menggalakkan untuk, apa namanya, menggalakkan untuk prokesnya lah, ya. Jadi di Kota Banjarmasin ya itu yang perlu ditangani, ya kan, saat ini kan. Ya mungkin juga saat ini mungkin terkait dalam hal restoran, kafe dan sebagainya, tempat hiburan, ya itu juga harus diperhatikan nanti dalam hal penanganan prokesnya. Jangan sampai saat ini contoh misalnya kayak siring dibuka, jangan sampai serta-merta nanti dibukanya siring ini akan malah meningkatkan kasus di Kota Banjarmasin, ya. Nah, jadi tetap dengan memperhatikan prokes dalam setiap kegiatan di Kota Banjarmasin.